When to the sessions of sweet silent thought I summon up remembrance of things past. Séparés par une tempête, désunis par le destin, chacun croyant l'autre noyé. Après avoir survécu au naufrage, Viola, qui se trouve maintenant en Illyrie, se déguise en son frère jumeau Sébastien. Elle devient ainsi l'intermédiaire entre le duc Orsino et la belle Olivia. Elle joue il, qui est aimé d'elle, qui est adoré par lui, qui est l'objet de son affection. Voici ce que Viola dit à Olivia sur l'amour. I would make me a willow cabin at your gate and call upon my soul within the house. I would write loyal cantons of condemned love and sing them loud even in the dead of night. Je construirai une cabane de saule très pleureur devant ta porte. J'appellerai mon âme à l'intérieur de ta maison. Mon âme à l'intérieur de ta maison. J'écrirai des poèmes vrais sur l'amour déçu. Je les chanterai le plus fort possible au milieu de la nuit noire. Je lancerai ton nom vers l'écho des collines. On entendra crier Olivia, Olivia. Je ne te laisserai pas une seconde en paix entre ciel et terre. Tu finirais par me prendre en pitié. Madame, le jeune homme jure qu'il vous parlera. Je lui ai dit que vous étiez malade, il dit qu'il le savait, et c'est justement pour cela qu'il veut vous parler. Oh, la charmante charade de séduction, mensonge et passion déplacée. Viola, qui s'appelle dorénavant Cesario, comprend très vite que Olivia n'aime pas le duc, mais au contraire, elle aime Cesario. Voici ce que Olivia pense, mais ne dit pas. Ma douce amie, où donc cours-tu? Arrête, écoute, on ne fuit plus. Mon amour chantera pour toi. She never told her love. She never told her love. But let concealment like a worm in the bud feed on her damask cheek. She sat like Patience on a monument
smiling at grief, smiling at grief. She never told her love, she never told her love, but let concealment like a worm in the bud feed on her damask cheek. Ah, Ma maîtresse même, je connais le bonheur. Oh Jupiter, merci. Acte 3, scène 1. she said like patience. Que Dieu te garde, mon ami. Et aussi ta musique. Tu vis au crochet de ton tambourin? Non, monsieur, je vis au crochet de l'église. Alors tu serais homme d'église? Rien à voir, monsieur. Je vis absolument au crochet de l'église. Je vis dans ma maison et cette maison est accrochée à l'église. Dans ce cas, tu pourrais dire qu'un roi est à demeure chez un mendiant si on trouve un mendiant près de sa demeure. J'en prends note, monsieur. Franchement, quelle époque incroyable. Une phrase est un gant de chevreau pour un esprit alerte. En un clin d'œil, on vous l'a retourné du mauvais côté. Ah, ça c'est certain. Ah, ceux qui tripotent les mots finissent par les dévoyer. Dans ce cas, je préférerais que ma sœur n'ait pas de nom. Pourquoi? Eh bien, monsieur, le nom de ma sœur est un mot. Et tripoter ce mot risquerait de la dévoyer. Les mots sont souvent très malhonnêtes. Pourquoi? Aucune raison. Sans mots, je ne peux pas vous répondre. Les mots partent dans le mauvais sens. Cela me dérange de raisonner avec. En voilà un homme assez sage pour jouer le fou. Mais je dois trouver Olivia. Elle est l'ultime but de mon voyage. Si vous voulez mourir de rire, suivez-moi, suivez-moi. Si vous voulez mourir de rire, suivez-moi. Ce pigeon de Malvolio s'est transformé en véritable clown. Ce pigeon de Malvolio s'est transformé en véritable clown. Il est en bas jaune. En bas jaune. Il est en bas jaune. Je me suis attachée à ses pas, tel un assassin. Il obéit en tout point à la lettre que j'ai laissé choir pour le berner. Son visage est tellement plein de sourires qu'il offre plus de lignes que la nouvelle carte des Indes. Il offre plus de lignes que la nouvelle carte des Indes. Je suis sûre que madame va le gifler. Et lui, il sourira. En prenant ça comme une grande faveur. Ah, eh ben allons. Maîtresse, je n'ai pas l'âme enténébrée, mais les jambes ensoleillées. Alors bon, là ça devient long, compliqué et finalement un peu n'importe quoi. Il y a Antonio qui vient d'arriver, c'est l'ami de Sébastien, vous savez, celui qui l'a sauvé du naufrage en voyant la scène. Antonio il veut se battre pour sauver Césario, parce qu'il croit que c'est Sébastien. Et puis roulement de tambour, ils arrivent, les officiers du Corsino, il y a Antonio, vous vous rappelez d'Antonio, c'est un ami du duc, n'est-ce pas? Antonio demande à Viola, Césario, Sébastien, donc il prend en même temps de lui rendre sa bourse, il a besoin du fric pour payer la caution, il va essayer de sauver les officiers, mais mon Dieu, Viola ne le reconnaît pas, parce qu'en fait, Viola ne connaît pas Antonio. Et maintenant, vous me reniez. C'est impossible pour tous les services rendus. Aucune reconnaissance. Écoutez, le jeune homme que vous voyez là, il était déjà à moitié avalé par les flots. Je l'ai sauvé, je l'ai secouru avec un amour absolu. J'ai voué au culte son image. Sébastien, tu me fais honte et tu fais honte à ta beauté. Mais je ne vous connais pas. Rien, ni votre voix, ni vos traits. Une telle passion anime ces mots.
qu'il a fini par y croire lui-même. Mais je me figure quelque chose. Faites que cela soit vrai. Oh, faites que ce soit vrai. Oui, cher frère, on m'a prise pour toi. Il m'a appelé Sébastien. Mon frère était exactement comme ça. C'est lui que j'imite. Si c'était vrai, alors par amour, les tempêtes seraient peut-être tendres et les vagues salées si douces. Sébastien entre, il cherche Antonio. Andrew et Toby reviennent dans le jardin et le prennent pour Viola / Césario. Andrew tente de se battre à nouveau. Il se fait rétamer par Sébastien qui ne comprend rien mais qui lui a pas peur de se battre. En voyant cela, Toby sort son épée pour défendre son ami et c'est à ce moment-là qu'entre Olivia. Rien ne changera jamais. Espèce de misérable, attardé des montagnes, homme des cavernes, hors de ma vue. Ne sois pas offensé, mon cher Césario. Dehors la brute. Oh, mon cher ami. Laisse ta sagesse guider, pas de colère. Cette vague grossière et scandaleuse. Viens à la maison avec moi. Nous dis pas non. En s'attaquant à toi, il a fait tressaillir le cœur. Le mien. Quel étrange plaisir. Où le courant m'entraîne-t-il? Si c'est un rêve, je veux dormir pour toujours. And like the baseless fabric of this vision, the cloud-capped towers, the gorgeous palaces, the solemn temples, the great globe itself, yea, all which it inherit shall dissolve, and like this insubstantial pageant faded, leave not a wrack behind. We are such stuff as dreams are made on, and our little life is rounded with a sleep.